Pu Reverend C.S. Chongloi jin, tuin ihung neipeh ta leu phante. Pathen a taona ngong uti, kona dingin. Loupi chungnung pen, kahinnau le kadamnau eitin peh uva. Tuni nikho loupi tah, Martyr Nekam Thadou vuilimna program nei thei ta dinga, sah le lhanga sopi u le nao, insung mite cheng kakikhom thei tah jeh uvin, nangin kipa thu sangtah in kasei in, namin loupi kathangvah in ahi. Ka Pa thengtah ka Pathen, tua hung kipan ding kahi tah jeh uvin, ka program ho jouse hi hoikei cha che lha ahi a, jona chan gei eipui ding uvin jong napanpi ngen kahung taovin ahi. Ka Pa thengtah ka Pathen, nangma nahung pan a, go le dai ho jeng jong nangin Pakai neidaldoh peh uva, ka program ho hoikei cha kajo theina diuvin, nasohan mo henga kataona sang dingin, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Kipa umin, tun aban machal kit u hite. Tuin, limna thuseina, Thadou Inpi Assam a konin ga nei jui hite, tun Thadou Inpi Assam phat kapeh nahi. Amasapen in, phat pha ichan uva, Pau Pathen thangvah in um hen lang. Le, sah le lhanga, nu le pa te, chule loi le gol, chule haolhacha, chulai muna hung kikhom ho jouse, nalungset nau neichan jeh uvin nabonchauva chunga kipa thu kahin phong in ahi je. Sopi Nekam hi thina manna melse tah a aneina chunga hin, sah le lhanga sopi u le nao angailu ahilou le Thadou nam ngailutna jal a alung aban ho jong hol la eigimpi ho ahung lou jong um intin, ahung jong um intin, hijongle amaho jouse chunga jong kipa thu tuni hin kakiphong in ahi je. Chule tunia jong toh le tham ahilouva ahile insung hahsatna kimanchahna ding jat chom chom ho jal a, tuni isopipa vuilim thei dinga jong neihung kikhoppi jal uvin, nabonchauva chunga Thadou Inpi Assam thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Chule ama hinkho thusim hi sautah chu kahepon, hijongle kahet khamkham jong hin kahin seilah nom in. Ama hi neo lai hi ma chun Nagaland langa kanun khom nau le chun, apa neo koma Bongkolong a chun school kai in ahi. Iti kum tam chu kaga he che tei tei in. 75 a gu ngam ti vel la chu ding hi. Hitia kona chu kana mi he mi tin lo. Ama mi nei mi phatah jong hi. Tengle alen gol, neo gol jong hi. Mi lunghang hilou. Koi tabang in jong, loi le gol a anei thei mi khat chu hi. Ama hin, mihem jong khotona anei nom in, mi jouse hi kihouthei pina, kihoupi thei nom na hi lungthim anei jin. Hijeh chun ama in, kei chunga hin min khanset bol inte, ahilou le lungthim se gel inte ti hi ama mi na kona hi ageldoh lou hi ti hi kaga phondoh nom in ahi. Chule, ama hin, a insung mi tilouvin jong, achi anam hi angailu in. Hijeh chun, mi banga chihna hetna neilou vangin, ajo khamkham le Pathen in lungthim apeh khamkham a chun, Thadou nam dindohna ding, ahilou le Thadou nam ngailutna in hinkho ana mang in ti mu hi, kaga seidoh nom in ahi je. Chule, a hinkho thusim chomcha, insung mite a kona hetthei doh lou chu ken sim phah nom in ahi. Pu Nehkam Jopmao hi 1958 kumin ana pengin, themjilna langa Dimapur, Nagaland a lekha ana simin, hijouvin Shillong ABC School a class 10 ana jouvin ahi. Chujouvin Nagaland Salem kho a ana umin, chuphat lai chu Nagaland a thingtum joh a kiveina log business pang ana hin, aman jong Salem gamsunga thing ho mi aphuhsah in, Shaktiman gari a atol in Dimapur sawmill a supply ana bol a, ama ding kham bep ma nomtah a sum le pai ana manchah ahi. Chujouvin Lenmol kho Karbi Anglong a ahung chengin, ama hi lekha sutna langa thanopna le lunglutna nei mi ahi. Thinglhang kho a koima class 10 chan sim jong ana umdoh joulou ahijeh in, akho uva chun Songbung Presbytery in Mission School ahin semin, ahile hichea chun jilkung in ana pangin, golse langa lunglutna le na nei mi ana hijeh in, Karbi Anglong Singhason Pahar a Khupsei Memorial Tournament ahin phutdoh in, ama secretary ana hi jingin, kum tamtah tournament organize ana bol in ahi. Gollhang ahivangin, khang thusim hetnomna le lunglutna nei jeh in, Jomhao insung thusim le Thadou nam thusim ho hi lekha in ana sundoh jin, hetgilna jong anei in ahi. 1992, 1993 laiya Thadou le Kuki kidouna a chun, akho Lenmol chu Kuki thingnoi CKRF hon ahung bulu uvin, hichea kon chu F thingnoi ho chun ana man uvin, avoh nau jeh in, tuni chanin adam vangin achatmo elbai in umtan ahi. Kuki ho kidouna a kon chun, Langhetso langa kho ana sem kit uvin. Hinla Karbi le Kuki gal jeh in ahin dalha uvin, Dima Hasao Khomunnom kho a ahung chenglut in ahi. Dima Hasao ahung lhun jouvin, TB natna jeh in hatah in adammo in, Haflong Civil Hospital a ana kijen jouvin, ahung damdoh in ahi. Khomunnom a um sungin jong, mi banga natoh gum tong mi ahilou jeh in, chule office file che dan hethem ahi jeh in, Haflong office ho a toh thei le bol thei ho bol jin, document ho lakhom in, midang le ama a aboipi jin, khosung haosa ho toh kitho in sorkar langa development thil ho ana boipi jin ahi. Chomkhat jouvin Karbi Anglong a Fair Price Shop a upa min a ana neisau chu aga suhing kit in, Lenmol kho electoral roll a amin ho um jing nalai ahi jeh in, sorkari kona upa, sorkari gaonbura ahina jong hing jing nalai ahi jeh in, hiche chu aga boipi in, 2012 kum in, 2012 kum a kon chun Fair Price Shop upa min a kon in ama min in ana khel doh in, athi ni geijin man jeh in ana um tan ahi. Ama hi social langa kimangcha mi ana hin, ahahsa genthei konkhat dinga jong kineppi um le lungmon umtah jong ana hi e. Chule ama hi koima sinsah ngailouva, ama mimal a kiputup thei tah mi ahi. Manja a jong hin football team ana semin, ama tah in sponsor le support ana bolin, tournament dangdang ho a jong ana pangjin ahi. Numei langa hin avangse in athi ni geijin, ji neilouvin ana umin gollhangin ahinkho ana beitai. Manja a hin Songbung Presbytery in gamchoh a Mission Center sem ding tohgon anei nauva hin Presbytery in jong ama hi khut le kengin ana mang uvin, Presbyterian Church Manja a ana kikhom uvin, gam chungchang ho boipi in hatah in pan ana lan ahi. Hitia ama kimanchah jing laiyin, ahitia nam thudol a alunglut mi ahi jeh in, Thadou nampi a dingin aphat le nikho ahin mangin, Meitei toh Thadou kikah a kihetthem tona umdoh theina dingin Community Understanding Meeting a dingin Imphal a kihol a ama jong ana pangin, chule Chairman Thadou Literature Society Assam le Secretary Thadou Inpi Karbi Anglong mopohna jong ana tuh in, achaina in Thadou nam ngailutna jeh in, Thadou nam dingin ahinkho ana pen, nisim 30 August 2025 in Thadou Martyr in ahinkho ana beitan ahi. Hiti chu ama hinkho thusim, achom thei ho chu kichom khom a, tunia hi, sopite ho henga kahin phondoh ahin, kahin phondoh le kahin sei ho lah a, seikhel um jongle kingaidam diu hintin, lemna thu le ama hinkho thusim achom lam tah a kahin phat man chan chu tante, kakipah e. Hello. Kipa umin tun, lemna thuseina le Martyr pu thusim ngailhahna nei tauvin, tuhin changvasah nungah Nempi Lhoujim phat piu hite. Hello, hello. Hello. Van Jerusalem ti la hin sa. Loupina Pathen chang tahen. Hello. Kipa umin, kiang le kanga kona hung kalsong sopi u le nao cheng jong. Deibang tah chu hile, program phat chetna chu hol ilut nauva program kimkei jeh a iga pat diu chu hoitah nahin, hijeng jongle, deibangin, khatvei jin, kimkei jin program pan thei hih jongleu veng, jong hi, pan thei hih jongleu hen. Tuhin, kipa umtah in hol in jong ihung kim dehdeh tauvin, idim dehdeh tauvin. Pathen thu ngaina, Pathen thu loupi tah jong ngaina inei diu ahi jeh chun, chule ikikhop khom nau jouse hi Pathen umpina ahi ti geldoh jing puma. Hiche lai hall sunga tou ho jouse lungset tah in, chep le mum, neh le don kiti ho jong bol louva, thengtah a um dingin kahin tiuvin ahi. Hijeh chun mithengte kikhopna ho jouse, aumna jouse ho mun theng ahin, iumnau mun jouse, mitheng ho umna jouse chu mun theng a ilah diu ahi jenge, ti chu avel a kahin hetsah kit na ahi. Tuhin, tu chunga eimol liamsan pau tiute, martyr, hiche ahinkho itlou hela, anam hina ngailu a thina chan gei a eitohpeh pau ipi dinga martyr tia kiminvo ham ti hi phondohna eineipeh diuvin Thadou Inpi Dima Hasao President pu kaga kouvin ahi. Kipa umin, Pathen in phat pha eipeuvin, tuni nikho a, hiche laiya, isopi pau, inko pau, ipu pau, eimol liamsanna chung uva, ama phat mukhah pen mangkhom thei dinga mi hichan si, mun chom chom a kona hung kalsong a, hung kisukhom a, ama kin nikho loupi phat chaina mangkhom thei dinga ihung kalson jeh uvin, ibon uva chungin kipa thu kahin seiyin ahi. Tuninga Pu Nehkam hi ahinkho thusim le martyr, Thadou martyr tia Thadou nam miten iminvo lonau hi chomcha khat kaga seinom in, ipi jeh a Thadou martyr kiti doh ham iti uva ahile, ama hi 2024 ajo a, ahinkho thusim hung sei uva chun Thadou ana ngailut dan le ache dan ho jouse jong ahung seilha tan, hesoh kei uvin. Chubana chun, Thadou ho hi itia kona Thadou nam mite hi chotnem le identity u hi tuni kho a Thadou kiti ngam talou mi tamtah kium e ta. Hiche lah a chun ama hin athi nikho geiyin Thadou chu asei le poi ahi. A Thadou hina hi, oiya kathipi ding ahi ati. Asei bangin, a Thadou hina athipi e ti diu hi jeng e. Ama hin, alamkai hina, amopohna, athei chanin Thadou te a ding hin tuni chan a hin, Anikho toh ni, date 30 October, September ni chan a chun ama hin eikilepsan pou, Thadou nam mite einusit, eidalha pouvin, eikilepsan pouvin. Thadou Literature Society a hin chairman ahin, chuba in Thadou Inpi Karbi Anglong a hin General Secretary hi kit in. Hiche bang a chun Thadou Inpi le Thadou chairman ahina na chu ahung tong tou pen. Guwahati hin, khoilai mun hin, Dima Hasao hin, chule Thadou nam mite hin, hoilai mun hijongle, Dima Hasao ahin, India sung ahin, ahilouva ahile, hoilai mun hijongle, cham le lungmonna hi idei uvin tuni chan ahin, Thadou nam mite hin, mi toh kinah ding le, mi toh kidel ding le, mi toh kibot ding kiti hi Thadou nam miten iboipi pi pen ahipon. Mi jouse toh cham le lungmonna um ding hi akidei in. Hiche bang a tunin a, Pu Nehkam, Lemsa Pu Nehkam hin Thadou Literature Society Chairman hina a chun na nasatah in ahung tongin, ahung tong tou, ahung tong touvin. Hiche hi ivetna ahile Thadou Best Kuki dingin Govt of India, Govt of Assam in a recognize eibol peh u ahitan. Hiche dungjuia chun Govt of Assam komin jong thulhut akibolin Thadou Literature Society, Thadou Kuki Literature Society hihen tia chu Songpijang a jong Thadou Inpi Assam lamkai ho le Kuki Inpi Assam lamkai ho kihoukhomna anei uvin. Ahinla Thadou Kuki Literature Society, Thadou Kuki ding chu anomlou tamtah ana um uvin. Ahinla hiche lah a chun tuni nikho a hi eimol lemsan u Pu Nehkam hin Thadou chu Thadou hin, pao le ham kiti Thadou ahin. Ahinla Govt in order eilhapeh dungjui uva chun kiloikhomna ipom u Thadou Kuki chu, Kuki pom ho jong chu alunggel suh nom mo louna dingin Thadou Best Kuki chu chepi u hite tia chu court in verdict eibol peh u hin. Hiche dungjuia chu ama hin apao le ham hi adinpi a, a culture, a traditional, aima jouse adinpi a, ahinkho top ni chan geiya adinpi jeh ahi. Thadou nam miten, Thadou Inpi General Headquarter ahin, Thadou kiloikhomna jat chom jousen ama hi Thadou martyr ahi tia chu phondohna ana kinei in, hiche bana chun insung mite hon jong tunin a program hi Thadou Inpi Assam lamkaina le Thadou Inpi Manipur ahin, Thadou Inpi Meghalaya ahin, Thadou Inpi Mizoram ahin, hiche ho sese hin kiloikhomna in pohnatna nei uvin tunia Thadou martyr pu hi hiche laiya kimgona hi limlom tah le loupi tah a ama last rite ti taute, hiche hi bol ding kimgon ibolnauva hin mun chom chom a konin hung kalsong uvin, Thadou nam mite kitha thona dinga aman tuni nikho eidalha ta jongleu, ahinkho atop ni chan geiya Thadou nam mite a dinga nungsun louva apanna hi tunia hung kikhom khom ho hi gavetna ahile athah tah in eikithapi uvin tin, Thadou nam mite hi ihung kiledoh kitna diu joh hung hihen ti chu kaga sei nom hihen lang. Hichan chu Thadou martyr pu thusima kaga seidoh chu hihen o. Kipa uvin, kichehsel a, ipi dinga martyr tia kiminvo ham ti chu Thadou Inpi Dima Hasao President pu nei ngailhahsah tauvin, tuhin Pathen thu loupi tah ngaina inei diu ahitai je. Thupi inei chu hile, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Golseh phatah chu kaseh jou tai. Kilhaitetna kachai tai, tahsan chu kamolso tai ti thupi loupi tah sei dingin Reverend T Singson, Area Pastor TBA kakou tan ahi je. Amasapen tah in tuni nikho hiche hopna Martyr Pu Nehkam thuchaina ti ding ham ahilouleh tahsan chaten ichondoh louva itoh diu khoh mama hin gongtu a funeral committee chule hiche chungchang a hin hung boi jing a le ngailutna neitah a hoiti lam jousea pan hun la ho chule mipite ho jouse chunga hitabang phat tahsan chate hiuna jal uva hi keiman jong lamkai hon phat bi chakhat eiga peh nau chunga hin adeh a hitabang eiga gonpeh nau chunga hin amaho jouse chunga kipa thu kaga seina ahije. Phat tamin thupi hi chomcha ti te. Nga ngaikhom hitin cha chu na lampi Pakai jeng lhunglun in tia i Pathen thu nei sei bangin tuni thupi a hin thil hung lhung ding jouse tuni i program jong hi tuni thupi hin ga lut u hitin. Hiti chun ana sang u hitin, hiti chun ana dom lhau hitin, hiti chun ana tou u hitin, ana ngaito u hite ti chu ka nam mite ho, Thadou nam mite ho jouse chunga Pakai Jesu minin kahin tem kit in ahi. Pathen in nam hi achoisang nom tan, nam hi ipi ham ti hi aphuchen nom tan, hijeh chun thil jouse hi Pathen thilgon ahi ti thei dingin jong insung mite ho hi kahin seidoh nom in ahi. Hijeh chun Pathen thilgon hi tahsa hina hin het hahsa in, ngaito dan jong kithem thei pon, hinla Pathen in agon dan hi het theina ding ahin tunia hi neocha khat thupi iseidoh na ding uva ahi. Hiche ho het theina ding ahi. Itahsan u suchamkim lamkai pipu Jesu hi ti jouse hetdohna joh mama chu ahi. Tahsa in imacha akihedoh jou pon, tomna le lungnatna le lainatna ding, kana ding le iham ti khat jeng chu ahi, apetpetna iti ham ga lethuh ding jeng lungthim chu mihem hi ahin um in ahi. Hijeh chun Paul in, o he mi genthei tah chu kahi. Hiche chonsetna kon hin kon eihuhdoh tantem. Ahinla hiche ho chengse jal hin i Pakai Jesu Christa jal hin Pa Pathen kathangvah e, tin jong ana sei in ahi. Chuti ahile, leiset lunggel pujing ihinkho sunga hin, leiset thil um ho ihetthem theina diu hin, Pakai lhacha ho le tunia hung ana gongtu ho hin, giltah in agel un, ikingah nau Pathen, ikingah, ihung, twisih a um uva kona ihung puipeh pau Pathen thulhun a hin lungmonna le kipana chamkim e ti phutchetna hiche message neocha khat hi iga gonpeh u ahi. Ken jong seinom tamtah kanei hi, kakibop khom lonna thupi ho jong kasei nom ahi, ahivang tunia sei din kaphatsah poi. Hijongle eipeh u thupi chakhat hi kahin seinom in ahi, kahin seidoh ding ahi. Kakipah e, amasapen tah in mipi ho pama ho ahin, ja um tah phat sung ahipon tu hi, aiti chu ahi dapon, lungkotna hung te taona ken hung mang kate, neina kigimpi uvin lang. Ngailutna dim ka Pa Theng ka Pathen, tuni hin, o, nangma thu hi agil le ajao ji hi kasei chen thei pouvin, kagel chen thei pouvin. Nangma nahung pan a hichun tunin jong Pakai, tamtah hi kingapna khat nei ung kate katin. Chua konin jong hetbena le jaotah a Thadou nam mite hi kalchoina jong hi um inte katin. Hijeh chun namin kathangvah in ahi. Tun jong Pakai, ahung khom ho hi phat chomcha khat thupi ho a kona hi kalungkot in neihonpeh dingin, keima jong neihonpeh dingin, ka Pakai Jesu Christa min kahin thum e. Amen. Golseh phatah chu kaseh jou tai. Kilhaitet ti hilouvin, kalhaitetna kachai tai. Kilhaitet hijalouvin, kalhaitetna kachai tai. Tahsan kamolso tai, atin ahi. Kangainom mama in ahi. golseh phatah kaseh jou tai, ti hin, ijat thil nungchanga atoh jouse kal lama muna anei e tina ahi. Golseh phatah kaseh jou tai ti hin, ahing jing kinepna khat anei e ti phutchetna aumin ahi. Chun, kalhaitetna atin, mi tamtah kilhaitetna ti hi golpalhang, golpin jong aga hop pon, amatah akigelin, Paul in amatah hi akimuchen in, kalhaitetna lampi a hin gol kajou tai. Lhaitet hi kamol kajou tai. Ijeh inem itile, Agabus chun ivet a chun, Agabus chun, che hin, Jerusalem a nakikan ding ahi, atin ahi. Ti ho jong chu idan eiseipeh ham? Alung ana in ahi, mitheng Paul jong chu. Ti ho jong chu kilep ding hen lang ahile, Agabus gao thusei hi nit ding hen lang le, kichat jeh ham, ahilou le atuh amolso louna dinga chun kile thei jong hithei lou ham? Gao khat in asei jong chu nit thei hilou ham? Ahivangin, hiti ho hi idan asei ham, tin aphoh in. Hijeh chun Doctor Luke in aphondohna chun, kathusei u angai talou jeh in, kathusei u aman asei talou, eidonpeh tapouvin atin, ahin sun in ahi, ti chu iheuvin ahi. Hitobang chun tunin jong, phatecha ivet le, hiche laitah hin kalhaitet kachai tai. Lhaitet kachai tai. Kalhai keima tah in, mi ni ti asei jing lai jong thutah, Solomon in thutah thu ana sei in ahi, khompi sagi lah a khun thutah asei in ahi. Thudih, sound wisdom. Dihlou, sound wisdom, dihlou tah a thu kisei ha um in ahi. Dihtah a thu kisei, dih, chihna dih, ati in ahi. Sound wisdom, chihna dih amangchan ahi. Solomon in ahin mu mama khu, Israel te lah a dinmun u, pam lama um mi ho, Juda mi, ahilou le Israel ana ngah jing ho, Israel mi tia jong kibung khenna um dalou ahi. Ahivangin chulai tah chu anam mite dinmun amu chen, chihna dih ahin sei in ahi. Khompi sagi ho lah a amasapen chu wisdom. Sound wisdom, chihna dih chu asei in ahi. Anina in. Achaina pen athumna chu asei kit le eiho lah a dingin understanding. Thil jouse het jouna. Thil jouse het jouna pa chu tuni hin Thadou ten ingaicha uve ti hi, Pathen thu in eiseipeh nom jong ahin. Ho jouse lah chun Pathen lama hin ijouse hi het jouna ana nei in. Hijeh chun atoh ding abol ho jouse hi amu chet, ahet chet jouse u hela. Full sacrifice, ama hi apumpia kipetheng, kipedoh jing ho chun thina chan geiyin Rome khopia kipah tah in ahinna hi alhandoh tan ahi. Chuchu Paul thina hi a insung mite kaga ngaiton. Anungjui ho, Barnaba te ho ahin, Titus te ho, Timothy te ho ahin, adang dang Sila te ho ahiuvin, ahilou le adang dang Mark te ho ahiuvin. Paul nungjui ho hin itobang tah in alhisopi uvin, achungchang a hin itobang tah in angaito ta diu vem kati ahi. Ahivangin lai hin iseidoh nom u chu insung mite ho, nam mipite ho, tuni hin hiche jing laiya Paul in amu, chihna dih amu hi, tonsot hinna chihna dih, leiset thil jouse hi achotpha in, chihna dih amangin, chuchun amu cheh mama jeng kasa, katah, in kamu ahi. Hijeh chun, tunin jong hiche chun anam u agam u asemphat ahi chun. Tun jong eiho nam mite hin, hiche chihna dih chu iman diu. Hiche Paul in amu chetna chihna dih chu iman diuvin. Hilam a chun kaga lakai in ahi. Chuti ahile tuni hin, kalhaitetna kachai tai. Chule tahsan chu kamolso tai, ti ho hi kangaito na ahile. Paul hinkho hi, tuna hung kol ho jouse, iti lai in jong songkul gim um tah chunga, hitia bul akituh pum, keng le khut akituh pum in jong, hiche sunga chun, kipah thanom jing un, ti kit le venge, kipah thanom jing un, ti ho aga sei in, lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah ahi, ti ho aga sei in ahile. Tunin jong itobang in chang ta jongle hin, tahsan chate ho hin, imaban diu hi, tunia jong. Hiche chunga bul eiphuh pehna chung uva hi, nui siuseu kipah tah maiya, itoh diu hi, itoh jing diu ahi, ti jong hi. Nam mite ho kahin tilkouna ahi e. Hijeh chun, mitheng Paul in, nehchin toh in ka um in, hoiti lam jouse in ka lulham poi. Atin ahi, settoh atona jouse asei in, ti ho jouse chu tahsanna lama, ga asohna ding le, tahsa lama jong mihon Paul hi ajui theina diuvin, hitabang chun aman a testimony ngei mama chu ana sunin ahi ti chu imu uvin ahi. Chuti ahile tuni hin sopite ho, hiche golseh phatah a seh jouna chungchang le, hiche lhaitena phatah a lhaichai tah nung, tengle tahsan a molso ti hin tun kasei kit taute. Lhunna ding gam hechen mama ho chun adalhah sau gam hi angai kit tapouvin ahi. Hijeh chun lhunna ding phatecha muchen ho chun Hebrai bung 11, chang 13 a chun amahon gam lheh jongle lunga agel jing un, tahsanna in ana thi gam tauve, thutep tena thu chang lou tauve ati ahi. Jesu a thulhun chu amu pha tapouve, ahivangin tahsanna in ana thi gam tauve. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin jong nam mite ho, ipu ipau khanga kona tahsanna ichonnauva ina chepi jing u. Tahsa hinlai hinkho lamjotna hihen lang, lhagao lam lamjotna ho jouse jong hi, tunia hi tahsanna hi, tuni hin leilam tahsan jing hi lolhing jou lou ahi. Pathen tahsanna neitah Shadrach, Meshach, Abednego te hon mi gama kaimang, Babylon a kaimanga um tha jing lauvin jong, Babylon gam Kaldai chihna thepna anei ajil lauvin jong, amaho chu koi chate ahiu ti hi asulang jing un ahi. Tunin jong hitabang chun koite nam, koite a Pathen u Pakai hi kha nam mite Pathen nungtoh kila jing tong jing tuni hin ngaicha uvin ahi. Hiche ho chu ipi atohna jong Pathen phattheiboh chang ding ahi. Tunin jong kasei kit talou ding jeh chun, ken Pakai lhacha ho chacha hi political leader in jong kipang le kati pum jin ahi. Kati lona chu ipi jeh ham tia chun, kam nam lou, vaipheh phu lou, atoh toh toh jing, gumchang tah a pan la jing ho chun pang le lolhing dam, athi le thi, ahin le hing dam ti ho jong kangaito un, ahinla tuhin Pathen jal in khangdong ho, naote ho hi lekha themna lama tengle thil jouse hetna lama tengle tahsa amaho self control kithunun jouna jong anei gam tauvin kakipah in, amaho chung kipa thu kaga sei in ahi. Pathen jong phatthei aboh diu ahi. Ahinla tuni hin inam dinmun hi vet tengle hiti ho jeh hin houpi theilou, nam a kikum tamtah jong Pathen panna louva nam kiti hi Pathen tina ahi. That's the voice of God, the voice of the people. Pathen o chu mihem o ahin, mihem o chu Pathen o ahi. Hichu i doctrinal way ahi. I tahsan u thuling, thu tuing chu ahi. Hijeh chun houbung kilaikhomna jong hi, houbung mipi chun aphai itiu hi, aphai jing ahi. Chea chu i tahsan kal chai uva, tonsot gam a dinga i lhunna gam jong hi ahi. Chuti ahile tuni hin, hiche golseh chu tuna hi i seh diu, tuna hi i jo diu ahi ti hi, o i pu, Pu Nekam in, hiche thu aja tapoi. Tahsan man thei lou ding ahitai. Ahivangin tuna hi agel pen u hi, i gel pen u hi ipi dam tia chun, hiche hi tuna adamna lai chengse hon mangcha dinga, tuna hi lamkai hon ngaitona gil pen anei jeh uva hi, hiche thupi a hin kajui hinte tin, kipah tah in kahin sangin kahung dingin ahi. Hijeh a Pathen kathangvah in ahi. Chuti ahijeh chun tunia hung kalsong jouse hi, golseh phatah i seh jou nau hi ipi ham iti chun tahsanna gamla le jongle che jing ding ihiuvin, hijeh chun koimacha ache jing ho hi lungthoina nei pouvin, akile kit pouvin, malama akalsong peh un. Hijeh chun thi jong athi peh un ahivangin, hichu amahon ajeh chu ipi ham itile, amahon hiche leiset hin kholjin le maljin hi akihet tauvin ahi ati. Tuni jong tahsa lam i hetdoh tamtah um tading ahi nalai chu, keiman tahsa lam thu hin sei da tange. Amavang lhagao lama tuni hin i hetchet diu chu ipi ham iti a chun, achaina lam dingin chomcha kahin man ding tilou phat nom ding ahi. Thuphon bung 22 chang 7, chang 5, chang 6 na lam hi ven ahi chun, mou le mou langin hungin, mou le mou langin ahilou le, hitabang chun, Lhagao le mou langin, kati nei kasei kit. Lhagao le mou langin hungin. Ti hi King James Version a chun tua le thah ho hin ati pon ahi. Mou le mou lang in hung in, ati na hi. Chule Genesis lam ve le Eden hon a chun hin thingga ana um in ahi. Hiche hin thingga lo theina ding chun Thuphon a hin bung 14 na chun hin thingga chu lo thei kitna ding le kotpi le kotpi a lutna, khopi sunga lut thei kitna dinga chu athupe nit ho, ahilou le akisutheng ho, avon sop theng ho chu anunnom ahi, ti jong kasei in. Ana lai kasei nom chu, lhagao le mou a hi isopipa ho ache lou le, hin thingga hi alo thei lou. Teng alah thei lou, akilo, aneh thei lou, ahilou le achan ding van khopi a, tonsot hinna thingga akiva a hing ta ding. Tua kisel, hidden, kisel mang ta. Mitheng ho dia kikoi khe hiche hin thingga chu alo kit theina ding a chun, lhagao a, mou a, Christan adeitah mou a chu kilang ding hita ahi. Hiche chu tunia hi eiho jong inga jing u hi kinep umtah, kipa umtah. Hijeh chun malam Hebrai bung 13 lama chun masang lama hin kinepna, thanopna um jeh in ati na hi. Masang lama kinepna, thanopna um jeh in ha del in del u hite, ha lha in lha u hite. Hiti ho jeh chun aman thi chan gei in thun anung in ahi ti chu Hebrai in asei in ahi. Hijeh chu masang lama kinepna, thanopna kiti ho chu tunia hi. Tu eiho hin tonsot ihinna ichan teng u le, hiche hin thingga chu ikilo uva, ineh kit teng u le, tonsot a Christa mou a chu lungmong lhamong gilkel dangchah kit talou a i um thei diu a chu, lhagao bou a hi ikikhel jiuva, mou a ihin diu, mou kipa umtah. Koiham mou nei nia kipah lou. Anu apa kipah in, mou chang jong kipah in, ahilou le hitabang a chun, mipi jouse chini chu golvah loupi nei jeh in, koima akap pon ahi. Kipana jeh in jong kap nante, ahivang kipana kai hi ahi. Hitabang chun, hiche kipa nikho chu mou lop nikho ahi. Tuna hung hi, hiche moupui golvah hi ichan cheh diu ahi, ibonchauva itahsan thulhung dungjuiya chu, hiche ni teng chule, hin thingga chu ikilo kit uva, hitabanga chu kipah tah, mou deisah tah, achana jouse, vetnom nom um jenga i um diu, hiche kinepna hing chu inei u ahi. Hijeh tunia hi kholjin, ahilou le, tunia hi, lhaitet golse chu kachai tai. Ahilou le, kalhaitetna kachai tai, tahsan kamolso tai, ati ho hi. Nung lama thu hi sei le han sao di, het sao hi, hijeh chun malama, hitabang chai thei ho kinepna hi. Ipi ham, kahin hi, toh kasuna hi, kathi hi hamphatna hi, ati top min ahi, mitheng Paul in. Thi hi hamphatna hi thei tan lang hile, itabang tah in ahoi tadem. William Theodore chun alekha sutna khat na, Pakai Pathen mitvetna dinga thi hi aman tam pen lhagao mi mama, William Theodore kiti, Theodore William kiti pan. Lekha sutna khat na chu, thi kiti hi aman tam, Pakai mitvetna aloupi pen ahin. Sam lekhabu imu uvin ahi. Mithengte thi Pakai dinga aman lut dan jong imu uvin ahi. Hijeh tunia hi Pakai dinga, amite toh kilamtona phapen leiset a aum sung jong hi, sot asah khom a. Khola ichang a itah um le hung kal kinga lel banga, einga lel jo u hi ti hi, kinepna nei ho hinkho jong ahi dan. Insung mi adeh a tuna jong, hiche iga manpi u, isopi u, ipau, inu, ipu Nehkam hi, tunia ama insung mite ding ho jong hin, lungmonna dihtah a hina dol hin, ipuna chena, a insung mite jong hin, bi theilou, bi theilou um thei e, Pakai a lungmonna iga sei ho jong hi, adeh a, ilungmon u, ingaidam jou diu ti hi lungthim a, hichu Pakai a um jing nai, ama hi ilam jouse apha jo hon gong jo thei, Pakai a um nai ti, hithei dingin tunin jong Pakai Jesu minin iga kitem u ahi. Hijeh chun tu phat a, molchom tah chung hihen lang chamkim lou tah chung hijongle, hiche golse ichainau thupi, phatah a kachai tai, kalhaitetna kachai tai, tahsan kamolso tai tia, eiho jong tahsan namolso thei, malama kinepna hing neiya, kipana hing neiya, thina chungchanga hi thulhuhna nei thei dingin Pakai Jesu min ibonchauvin ikitem u ahi. Pathen in phatthei boh peh u hen lang, chan chu kei ga phat man tan ti kakipah e. Kipa ume, Reverend Pu chunga ibonchau thei lang kipa thu iga seipeh uvin, ajeh chu aman thupi loupi tah golse phatah chu kasei jou tai. Ka lhaitetna ka chai tai, tahsa ka molso tai, ti thupi thupi ka mangcha, eitilkhounau hi, lhagao le tahsa a hung kikhom ho jouse, Pathen in eimalsom peh tauhen. Tuhin houlimna phat ilut u hitin, hiche a masapen tah in insung mite, martyred Pu Nehkam Thadou, adalhah insung mite phat peu hitin, hiche hi phat mimal phat hi kipe lou ahi. Chujongle society phat hin ijakai phat hi jouse hi, koimachan minute 4 chung exceed ibol lou diu, minute 4 chung iman lou diu hinte, ti pa hi kahin hetsah ahi. Tun a insung mite phat kaga pe nai jeh. Chujongle kihetsah kit khat chu, Martyr Pu Longdamsa hi ahung kipohlut tengle mipi jouse jana neitah a iga din cheh diu ti chu ikihetsah masat u hinte. Tun a insung mite phat mang dingin kaga kou ve. Ka kipah e tilou thei pon, ka kipah e. Phat phalou. Hapta ni, hapta thum, lha khat vel imu nauva, i Pau Pathen in eimapui un tuni phat pha eipeh jeh un ka kipah e kati ahi. Tampi kasei nom in, angai dingin hah in tin kit asei ding in ti, paochamtu in asei bangin. Ka ngaito jeh in, abul apatna ding jong kahepon, ajona ding jong kahepon. Tunia hung kikhom, Thadou lamkai ti diham, TIEP ti diham jong kahethei deh pon. Ipi hile, Thadou Inpi lamkai ho Manipur a ho hihen lang, Assam a ti jeng khat Assam a hihen, hoiya um ho hijongleu chun, Mumbai a um hen, Philippines a um hen, hoiya um ho hijongleu chun, Thadou lamkai ho chunga amasapen tah in kipa thu kaga phong in ahi. Chuban kit in, tuchung thugin dan a thi kei u kahin, kei u kati chu kanao ahi jeh a kaga ti ahi. Thadou kahi pouve, achu kahi pouve, nahon nahi pouve kati na ahipoi. Achuna kit na chun, a India government in jong, eiho district DCA, ACPA tilouvin jong, Assam government in jong, India government hetna jong, Thadou lamkai hon thusei lasah ama hi, ro ta thu kiseina oginga naman kha tah jeh un chu chu kakipah e kati na ahi. Hijeh chun, i Pakai u Jesu Christa chun solchah Paul te ho, Luke te ho ana mangchan, vannoi a thusei in i Pakai u, i Pau Pathen in amang e. Hibang chun ama iman thei jeh un, thu asei sao ding tah jeh a kakipah e kaga ti ahi. Ahin alim hi kave ngam pon, kavet titi kanu abing in thu kasei thei poi. Chun, tuchunga hin, jingkah chun Thadou lamkai hon maltal dingin, kanao Nehkam hi ahung sei uvin, hiche kom hi ka in ahilou vangin, ka in a ahung un, cha a-om un ting kate, ahiloule ju abu un ting kate. Athi dan thusim eiseipeh un, ama hi tabang maltal a naphal am atiu, henge kaphal e kati jeh in, ama hi lamkai ho chengin maltal atin, ken jong maltal kati ahi. Ahin hiche lai chun thil khat hi insung mite hin kangaito uvin, eiho chung lou thua mihem hijat kisutoh a lungjing, leinoi lam chan, chung lam chan pha jenga, ahita Kolmong kimvel a, ningli a mi ja jeng ta a. Numei chapang jong Thadou veng ho dei dei vet le, a an hon toh, atui kha ju toh, i toh, alung ho ho jong, eimi ti tailou, jat dang dang jong apang in ati kit uvin. Kangaito a kahe le, sei ding jong hi kamah jeng in. Hijeh chun ipi le bol thei nei pouvin eihon. I chondan dungjuijun pon le taola u, i ga hop jiji u, ku ga bol le na pha dem ti chu ka kingaito le kei insunga chun. Ole ba, amau tal hi jeh chun inpin a jada dem ka ti kit uvin, ka kigo nu le ka hai un, ka hai u le ka kigo uvin. Ahivangin a su, su, su ka ti uvin. Hoi di le, hoi lou di jong le. Lamkai ho. Aboncha mi pe chu kinom ahi nai vang kilhim pon lamkai neo khat khat ga hopdoh ding ka gong uvin ti chu. Ka insung mi ho ana kigo uvin lang, neh hao chu. Hiche, hiche pe ding, pe masa ding, pe nunung ding tin ana kigong in lang a list ga kiti le, amin sim lang dingin ka loinu chu. Apon ga lheng dingin ana kigon lang. Hiti chun ga pedoh doh leu hen phante. Lhing hi jong le. Kana sei uva chun keiho chun inpi chu pedoh tin inpi ho chun maltal hi thotho le homna uvin ta katiu le. Amaho chu kiphalam jeh ma hi uvam. Anom mang u, nahon hin bol tauvo ati na pha jeng chun bol tauvin kaga ti kit u ahi. Chun, kei u hi pasal nga kahi. Numei ni kahi. Kapau chu Kaikhosei ahi. Assam Regiment Second Battalion a ana pang ahin. Tuna pengpa hiche Gollhang Nehkam hi Tamenglong District, Manipur leikot na ana cheng. Kana chen lai uva ana peng an 58 na tuni tin lo tin sim tauve. Ama hi ti bang uvin. Pasal lah a ama hi athum channa hin ama noiya hi ni aum in. Ama hi tuchan a ji neilou. Hita kimang mi ahin. Hiche nala hin kalung alhaina ahilouleh, kalung kagel jina la hin thuchih khat aum in paocham tu. Sa le mihem in athina ding mun akihol e, ti u ngai. Hijeh chun, ji aneilou a hita um hi ati ahi dem tin. Kaloinu toh aum toh keini hin kakisa, in khat na kaum u hita, keini na um ahi ama, keini nao hi, aumdan chu, achanga achen vanga hi, kei u hi in khat kahi u ahi. Ama puma hi kakisim thau hin, ama jong tuni a pang ahi. Hitia chu, kipop vai a chu kana hi u ahi. Tuhin ama hung thi ahile man ja chun, mi kiti dam a business bolna ti a ole, akivahna ipi ham khat na chu achanga um le mi achanga um ham tin tin. Ama achanga um ahipon, keini kolon khandan ati bang uva. Keini khandan, keini in a pang ahi. Ka in uva khu ka voter list u um ahin, a ipi lam jouse a houbung a khu keini keiho lah a. Tu khun nang neo khat kanei lhon ama toh, chine kami toh keiho khu mi li chenga kahi. Ka khama nei dalha le mi thum bou kahi tauve. Jong na ga het kha diuva kasei e. Itu do to va to. Nuki go do le langa ni thei un lang. Kho e. Iti bang un. Nei sasa uva, nei khoto uva. India level a mao tala. Kei u kathi thei u jong hi. Nangho nam ha pan ja lai jeng kakipah un tun. Kabol ding u kati u chu abol tauvin kati chan chu kaga phat nani jeng hen tamtah isei jongle. Angai ding ahin. Kasei ding le ho nanghon kidela jeng mai tauvo. No, no ko. Amasapen in akhatna dingin Pu Michael Lamjathang. Koin neiga receive peh diu ham? Nge. Anina dingin Pastor Ngulzalhun Chongloi. Athumna Pastor Paochon. Alina DC Karbi Anglong. Koi in eiga lahpeh thei diu vem? Angana a dingin ASP Karbi Anglong. Agupna OC Manja. Nga ding jing jing, nga ding pai pai jing lang. Tua ama ding, Thadou Veng GB. Abana GB Khomunnom. Tun Thadou Inpi Karbi Anglong. Inpi ho le student kiloikhomna ho hi President, Secretary tia tum tum jong umlouva, Inpi mina, Association mina chu khat khat chu kipe jeng ahi. Abana Thadou Inpi Dima Hasao. Thadou Inpi Assam. Thadou Inpi Assam. Thadou Inpi Manipur. TSA Karbi Anglong. TSA Karbi Anglong. Bulthang ho cha boi uva hin tin, haosapu ni ga lahpeh kit lem. TSA lamkai ho hi Guwahati langa che uve uvin, hung tung jet lou lai ahi ve. TSA Dima Hasao. TSA Dima Hasao jong chu koi khat pen in nei ga lahpeh diu ham. Amaho jong hi kisa le la pang ahi uvin. TSA Guwahati. DSU Karbi Anglong. Khat toh in nei ga lahpeh thei diu ham. DSU. KSA Karbi Anglong jong. Haosapu nei ga lahpeh kit diu jeng e. Karbi Student Association. Aman eina lhutpeh diu hi jeng e. TWA Assam. TWA. TYA Assam. Apute, ati jong te tunia thipa dinga apute khat penpen in hung lahpeh thei diu ham. Apute Thadou venga lalsat te. Ahung penpen chun hung lahpeh jeng uvo. Abanin Elmun Council jong hi amaho tah chu umpoi tin hijongle, haosapu, Thadou Veng haosapu mama chu nei ga visit peh uva, neina peh son peh thei uva ahile. Ga ding kit jeng uva, abana Aithu te jong hi nei ga lah peh jeng diu ham na. Aithu pa Lalkhomang. Ajona pen a dingin Pastor Thenlal, ajo a Pathen thu ingaisah pau chu. Kin khat chu ga chai tauvin, ajona ka kipa thu neo khat ga sei kit ta ding e. Tuna pastor pa thu hi pau chunga jong ka kipa in. Tichun a mimal mal a sei leng tam behseh da hi in. Ajo a ka sei masah ka kipana chu ga sei be ka nom in. Tu chung hi Malkali tina ma uvin. Tua hung lhung lou lai jong um a. Guwahati a kona hoilai lai ham a kona hung amin kipha jou lou ho. Iboncha kei uvin, Pathen a vaisam sop ati bangin. Kipa thu cha vel vel in insung thalheng in jong ka sei in. Chuteng le, ka ga sei nom khat chu, thi hi, thi ding chu ahi nai ahivangin, tunia thi hi athang phat chesa neo khat ga sei in. Hitabang Malkal a thi ana che masa ho chun, tuna loupi tah a hiche gollhang neh kam Malkal a kei u insunga thi a hita i kibol u hi, ache masa Malkal hon. Iti ga ti dam, i pha po lou diu, thangset i bol lou diu, i min pha lou diuvin, ache masa ho. Malkal a na che masa ho, ka ga ti mun ahi. Ka tute ni jong kei hiche koma hi mi um ahi. Ka pha po nom pon. Tu chunga hiche ahung um jeh ahin, ajo le khat tou in. Geldoh thah kit u tin ipi khat tou sei u hite ti jong chu. Kei gelna hi na um in. Hiche jeh chun koima chan, abul amasa lang ho, i seidoh lou diuva. Kei hina a ka nge ahi. I thip chet jeng diuva ka ga ti mu ahi, ka kipa e chan chu. Gollhang ho langa khu lungdam sa chu hung lhung tan ga che su tin ahin pulel pante. Chujongle Martyr Khonehkam Thadou alung hung kiput lut teng le mipi jouse ama jana lungdam sa ja vetsah nan mipi jouse ding uvin tin, hiche sunga chu hiche langa hi dah hi kivo ging ding ahi. Ahung lut teng le ajo le peng in kap gel u hite, thip peh chan, kolo se le santi tah in, thanom tah in um u hite. Bonchauvin vahhing soh uvin te. Tou tau te. Mipi ho, hung lut lut uvin lang, program hi boi lou hela, aban i chal diu ahi je. Tuhin, houlimna phat chu i chal lhah jing diu ahi jeh chun, insung mi cheng a ha kam in kam u tin amavang phat hi i lahsah lou diuvin i kitem u ahi je. Tuhin program kisem dungjuiya houbung ho phat ga che lhau te. Amasapen tah in TBA India phat mang thei um ding ham ti ka ga ngai na je. Thadou Baptist Association India. Umlou ahile ban machal kit u hitin, Thadou Baptist Association Assam. Hiche hin phat alah sao louna dingin keima man phat in mang tang kate. Tunia Martyr Pu Nehkam Thadou lungdamsa vuilemna dinga program a hung lha jouse avel a chibai kahin pe kit in ahi je. Chule seima bang uva, hun phat akibang pon, chule program a ihung pan phat akibang pon, dei bang tah in keng le kang a kona houlhacha lamkai lentah tah hin, chule tahsa lam kivaihomna dol a lamkai lentah tah ho jong chibai dei bang in kabol thei pouve, hijeng jongle avel in tuni hin Thadou Baptist Association Assam mite jouse thalheng in avel a chibai kahin bol kit uvin ahi je. Tunia hi keiman jong phat la sao pong kating, ajeh chu keima dan sempa kahi jeh in, tunia i sopipa Martyr Pu Nehkam Thadou hi athi nia kona houbung mi hin gamsung min boipina thei chan chan a kiboipi in tunia hi lhasam pumpum hijeng jongle association chun pan lahna thei chan in apan na kilah in ahi je. Hijeh chun tuni hin imacha seitam ding jong akinei tapoi, hijeng jongle insung mi cheng akap ho jouse, alungna ho jouse hi i kilheppi na diuva thuseipa Reverend Thenglal Singson in thupi loupi tah mangchan, golseh phatah aseh chu aseh cha ahitan, tunia i sopipa ju le sa a thi ahipon, aphatlou jeh a thi ahipon, insunga cha le nao tamtah ju le sa na tha ding akithatna tamtah umin, ahivangin tunia hi op dinga lom tah mo, alole, lul tah a bol dinga lom, ajeh chu anam ngailutna jal a, Thadou nam ngailutna jal a ama jong martyr chang ahi jeh chun, tuni hin TBA Assam miten jong kaponauvin, chujongle keihon jong hichan geija apan lahna hi sumil pouving kate ti hi chomlam tah kaga seidoh ahin, hijeh chun tuhin phat chaina ding keiman konkhuna khat in nei jeng kate. Tun program ban chal kit u hitin, P. PCI, Presbyterian Church of India, Songbung Presbytery, phat mang ding um a le program a kipe ding in phat ga piu te. Masan lamkai hon phat limit a asem dungjui uvin, tampi jong asei pou tin. Tunia alungdamsa iga um u, Pu Nehkam Jomhao Thadou ama hi, kaga ngaisang nau, Presbyterian Church of India, Songbung Presbytery member ahin. Hijeh chun ading bang tah a, kihon sasa jou hih jong le vang, athi nia konin Manja muna member me khun chakhat u ho loi khun amaho jong kisalel tah ana um uvin, ahivangin alhingset chun ima kibol thei pon. Ama thi dan jong tunia hung hung bep ahile, iginchat phat lou, ginchat phat louva program kache ahi jeh chun nga kigel them utin, ama hinkho neocha gasei inge kating, kei Songbung Presbytery a tupen a Executive Secretary kahin, Nehkam hi Manja khun gamchoh ding ti Presbytery hin sona kona kingaito jing ahin, ama Manja a ana um jeh chun, amuna um ahi jeh chun, akimasatsah jingin ama hin mi jong ahen, pao jong athemin, ana vah in, tachu kum 10 kai bou mi Manja a gam kahol u ahin, ahivang chun akiholdoh thei pon. In 2011 kum a chun Manja a khun preaching station ti diham, fellowship khat kasemdoh uvin, chua chun amaho lamkaina ahin, ilam jousea ama nu insung cha le nao toh chengkhom hi jong chang jongle family khat a chu panga, khoh lam lama chu ama jong hin houbung kho ana panpi ahin. Hichea chun, tukhun gam jong kaga chouvin, houin jong sah ding kaga tiuvin, ijakai a ama hi sonngai tah a kinei ahin. Ahivang la vangset umtah in, tukah ho a chun atohna jom thei talouvin chule, ama hinkho ho jong chu, thi dan, ngai a kisei hen lang la thi phat nailou ahin, 59 ham chan bou in alai in, ahivangin la, leiset a phat phalou lah a cheng ahi jeh u chun, thina chom chom in eiphah jeh uvin ama jong chu ana mollem tan ahi. Hijeh chun, Songbung Presbytery houbung miten, Lenneuvin, NC Lenlang Karbi Anglong jongle, ama kangainauvin jongle, tibang chun phat ho ding banga, hilai mun chu hitai ti jongle, hi kit lou tabanga um lele jeh chun mipi chu kim thei pon tin jongle ahung panga jong tampi um inte. Ima ho mimal chea hung vaikhom kai tauvin. Hijeh chun Presbytery mina, Presbytery Senior Secretary Pu Chungse toh keinin pon ga khu lhonin kating ti chu PCI Songbung Presbytery in atoh thei chan chu tante tun Secretary Pu. Tun abana, Martyr Pu adia apute phat. Phat hi houlim khoh khoh ding ti nahilouvin, ijamtia lungdamsa pon khu nom tia phat kipe hin, hijeh chun cheng khat cheng ni ga sei uva, aphat abana kahin kou ding ho jouse hin ganglam tah hi phat ga man kha cheh diu hinte. Tuin, Martyr Pu Nehkam a dinga apute phat. Amaho hung kichai tengle Thadou Mouzadar Assam, GB Thadou Veng, ti chai hung che lha diu hinte, ban chan a kigo. Tunin ka kipah, Nehkam ngailutna jal a, mihem micheng ja um tahtah hung kikhom ho, lamkai nu le pa, gamsunga, gelphah lou lou le, imu kha lou lou jong, ama ngailutna jal a hung kikhom te ho jouse, nabonchauvin salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin, ama hinkho thusim hi ka un jong aseiyin, u pan. Ama hinkho thusim hi isei ding ijat ham chu kahe thou ve, hijongle. Ama hi ken jong itupa hijongle, ona sopi a hung kanei, chuteng le, gol a jong kanei ahin, hijeh hin, phat sot tah a kona kon hin, ken jong in a um ding khun kakou jeng ahin. Keiho in a hin um in lang, umna hoi hi hijongle vang, um in napu jong aum ta ahin. Hijeh hin nei umpi um ta hi, kakou ji ahin. Ahivangin la ama hi aumna mun, mi kiphalam se hijeh hin, kei jong hi mi husa hat te kahiuvin, keiho lah a hin, ahung ji vang hin, um tahtah ding jong hin, nom ji lou hinte, hijeh hin um jong eina umpi pon hijongle. Ama hi, achungchang hi imacha bol thei kanei poi hijongle. Angailu a hung kikhom te ho jouse jong, Pathen in phatthei boh un lang, tunin keiman lungdam sa chunga hin, tun lungphat in la pong kate. Tuin Thadou Lou Jadar Achom phat ga pe. Mukjapu, Lou Jadar, Lou. Aban kit na GB Thadou Veng in phat in manpi leu phante. Phat masapen in, tuni kin kimanna, ja um tah, Pakai a jana chang thempu, Minister, teng le sah le langa haosa ho hen lang, Thadou Inpi lamkai ho hen lang, ECI langa ho hen lang, EBL langa ho hen lang, ho lamkai a kho kho a, ngailutna la hung kalsong lha ho jouse, nabonchauva chunga, Thadou Veng Inpi puina in, kalemna le kajana salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin ken phat tampi mang pong katin. Ajeh chu, tum long katum lou ding hin ka inneipi na tum chu ngansi tang katin. Ama chungchang thudol a hin, headquarter, district headquarter ahile chung chunga jong lamkai ho deisah dol a chu, Diphu or Manja a hi alung koi tei ding hi, makho a Thadou ho dinga khantouna ahilouleh akalbi sebena hithei tei inte ti hi lamkai ho lunggel hi tah toh kon chun, theitop suh in pan akila in, ajona pen in mitkhiu ngal kisei bang chun, ken kakivui dingin um tan. Hijeh chun ngailutna jal a, ama ngailutna jal, insung mi ngailutna jal, Thadou Council International level a konin, Thadou cause a thi jeh chun, ngailutna jal a kakivui ahitai, ti hi kaga phondoh ahin tin, ama vang, ama dingin imacha ken peh thei kanei pon, hin tin tuni phat iman nauva, ajou teng le, go le dai jong kisuh lou hi dingin, nabonchauva chunga kalemna kipa thu sei toh khom a, ken kabol thei khamkham pan kalahna thu chu, mipi anga kaga phondoh ahi, kakipah e, seikhel ma le ngaidam ute. Abanin, Thadou Literature Society Assam, phat ipe uve. Thadou Literature Society Assam. Ga chop kup ta diu tin, jou te ala kit thei tante. Thadou Inpi Assam. Kipa umin, tahsa lou in thu sei ding jong kadat thei poi. Ipi jongle, lungdam sah nga chung hung tan. Assam sunga Thadou kiloikhom Inpi hina in, tunia hung kalsong sopi tamtah ho, nabonchauvin chunga kipa thu kasei ahi. Anina in, inpi hin dol in, akithohna in, akipui u pon. Hijeng jongle thil che tasa chu ilo diu ham. Hijongle tuni hin, Thadou Inpi Assam thalheng in, pon khat in, alungdamsa jeng jongle, vuilim khat kanei nom in ahi. Lungset tah in Secretary pun, pon chung khu le phante. Chule nina in, Songbung headquarter in iva hin, Songbung Inpi pun jong pon khat na hin, lungdamsa jongle, pon na ti chu a pon doh ahi, kipah e. Aban kit na, Thadou Inpi Mizoram. Phat hin mang dinga Pu N K Lala Thadou, PCI in charge Mizoram. Hitabang phat pha eipeuva Pathen thangvah in umhen lang. Thadou Inpi Mizoram akiti le Mizoram mi kahi deh poi, hijongle in charge kahi in. Tuni nikho hi ginchat phat louvin hitabang in eilhun den tau jongle, Thadou namte dinga kithodohna le dindohna nikho ahi, tia ilah diu ahin. Tengle tuni nikho hi kasei nom chu, Thadou te dinga Martyr Day tia iman jing diu hi kadeisah ahi. Tengle kanga tuni nikho a kilom tah a eihin boipi uva, tuni nikho a eihin puilhung u. Amasapen in Pathen ahin, abana u le nao ho ahin, agamsunga sopi sanggam ho ahin, Thadou ngailu ho ahin, chutengle agam neite ho ahin. Eiho ikithokhomna jal uva tuni nikho a hi kilom tah le loupi tah a ium thei u ahi ti hi kahin hetsah nom in, sei ding tampi jong umpon, phat jong kinoh in, thusei ding jong atam in. Chutengle last a kasei nom chu, atamjo hin Thadou hi pu khat lhah dan in asei in. Ahinla, Thadou ten ichepiu hi pu khat lhah ahipon, Thadou pao tho jouse chu Thadou ahin, Paite pao tho jouse chu Paite ahin, Hmar pao tho jouse chu Hmar ahin, keima Haokip chapa hing kati hijongle, kapu kapa khanga Hmar pao katho le Hmar kahitai. Hiche hi concept hi ichepiu angaije. Mi setna chu setna ilethuh lou diu ahi. Thilpha bolna lama mi kitetpi diu ahin, thilpha nasatah a ibol diu, ithilpha bol u chu Thadou te thilpha bol chu mi jouse he ihisah diu ahi ti hi katepna nom e, kakipah e. Abana, Thadou Inpi Manipur. Pu M James Thadou, President TIM. Amasapen in hitabanga isopipau lim bol thei dinga hinkho damna phat pha eipeuva Pathen chu avelin thangvahna kahin pe e. Chule, tunia vuilimna inei diu Pu Nehkam Jomhao, Thadou Martyr, ama kajana sangpen kahin pe e. Tunia ama chungchanga seinom hi atamin, hijongle chulanga conductor langa pana phat hi limit tah a kikoi hi jeh in, atom lam lama chu sei diu hintin, ama chungchanga government lama process jong hi, ilung adon tei diu chu tahsan in. Ama a chungchanga Thadou te Charter of Demand inei ho jouse jong hi koi under process ahin, Government of Assam hin, Government of India in, ipi hijongle, tua PM pa jong hung ding jeh hin kiboi mama in, hijeh chun, hi hi koidoh phat u hitin, a process ho chu banban bol nau te ti chu, assurance ipeh dungjui uva tunia hi koidoh thei u ahi ti chu amasapen a phondohna kahin nei hin tin. Achule, thudang chu phat dang la sei tau hitin. Tuin hiche incident toh kilhona tunia Thadou ten stand ilah ho, adeh a Thadou te jouse thalhenga, Thadou nampi thalhenga, Thadou Civil Society Organization hon tu jingkah a, Thadou nampi mina Thadou te thalhenga, thulhuhna kinei, decision kila ho chu kahin phondoh ding hin tin. Chuho chu tunia pat a Thadou ten ijui cheh diu, ichepi cheh diu ahi ti chu, amasapen a, phondohna kahin nei ahi. Joint Declaration of Thadou CSO Civil Societies, date 13 September 2025. Venue, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Tuni eiho Thadou nampi thalheng a lamkai hon anoija kilolna hi phondohna akinei jing ahi. Number 1. Kuki kiloikhomna hoa kai le don pehtah lou ding. Thadou inbul mimal le kiloikhomna hon tunia pat sum le pai, tha le jung, nei le gou, adang dang imacha Kuki mimal, Kuki kiloikhomna le thingnoimi gamvah ho henga pehtah lou ding ahi. Hiche hi Thadou Martyr Pu Nehkam Jomhao hi Kuki thingnoi gamvah hon Thadou douna le deilouna jeh a athanauva kon phondoh ahi. Number 2, TPSTFC semdohna. Tuni nikhon ichennau India danpi toh kitoh a Thadou nampi venbit le huhbit thei dingin Civil Defence Body khat Thadou Protection Special Task Force Committee akisemdoh in ahung lhung ding phat le nikho a Thadou nampi tha chimit dia gong jing ho chunga tin le ha toh thua security forces toh na chamna dinga pankhom ding ahi. Number 3, Thadou Martyrs Day. Tuni nikho hi melsetah le mona beija kithat Pu Nehkam Jomhao guilem ni hijongle kumseh le tunia pat Thadou nampi a dia ahinkho hala mollemsa u le pa khanga pat minluto jouse hetjingna dinga nikho a phondoh ahitai. Hiche hi kakitepnau ahi. Tunia pat kisuh kichat, hunama kibolna, mihem hina a kijabol louna ho hi Thadou nampi in lung kitoh tah a chamna toh India mi hina a hangsan tah a kichepi jing dingin kitepna akinei tai. Declared by Thadou Inpi Manipur, Thadou Inpi Assam, Thadou Inpi Mizoram, Thadou Community International, Thadou Women's Association, Thadou Youth Association, Thadou Students Association, and allied Thadou organizations. Pu Nehkam Jomhao hi Manipur boina toh kisai a Peace Martyr masapen, hiche Karbi Anglong, Assam seh hitalou, Manipur seh jong hitalou, Manipur a chamna um theina dia Peace Martyr jong ahi tin kahin phongdoh e. Thadou nampi thalhengin kusana ankong akigongin, ahung kalsong jousen, an ne louva, kide louva, luikhom cheh dingin ngehna le taona kahin nei in ahi. Tunia achomlam tah a phat kahin manna hichan chu hin tin kakipah e. Paumin, tun Thadou Inpi Karbi Anglong phat ga peute. Thadou Inpi Karbi Anglong. Pu Nehkam Jomhao, Thadou Martyr, Karbi Anglong a insung mi, Thadou nam chanpi hon kasah uvin, kin uvin, tuni hin nahangsanna le nanam ngailutna jana in, itna in, hiche puna hin kahin tun uvin ahi. Kipa ume, phat ban athim uve, Karbi Anglong Thadou Inpi. Aban kit a, Thadou Literature Society Assam, Pu Nguljapao Lhouzing, Secretary, TLS Assam. Amasapen in, hitabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen chu thangvahna kapen. Tuni phat a Thadou Literature Society a houlim ding phat mang ding chu ahile, adingdol tah chu, Chairman pu in eidalhah jou uva, Vice Chairman pu chu hung hi ding dan hin, tuni ama hi, ama jong hung in hung lhung hih lai in, jan hi a chu hung ahitan ama hi, ahivang a chu, Thadou natohna jal a hi, alou thei lou a, in lang ga kile kit ahile, chikah la chu kei kahung lhun le, phat, program chu dungjui a eihung kou a le ken kahin la jing ahin, ipi le, Thadou Literature Society hettah bang uva chu, amasapen a, hiche kiloikhom ni hin, adeipi pen chu ipi ham iti ahile, Thadou pao choisang ding, ahilou a le, Thadou pao a school chapang ho, college kai hon Thadou pao a lekha asim uva, Thadou chon le khan, Thadou pao le ham ho hi ahin choisang diu. Chuteng ahile, vannoi hetna Thadou nam hi ahin dopsang diu ti chu first and foremost priority chu keiho society a kona ahi. Hiche chungchon a chun, Thadou Literature Society hi atohpi pen chu government a kona, sorkar a kona MIL subject khat Thadou a nei ding ti chu, sona kona ana kitup chu ahin, Assam gam a hi. Ahin, tuchan in tohdoh ahi laiyin, tohdoh jou ahipoi ti chu ahipoi, itohdoh diu ahin. Tunia eidalha pu hi, ama hi gunchu tah a pan ana la jing ahi. Hiche masang a chun, tua lamkai thah ho hi ga kikoi didi le, amasa, lamkai masa ho chun nasatah a ana chepi u ahin, amaho jong chun government koma memorandum ahilou le minister ho, ahilou le sap le leng ho kimutopi a discussion jong sangtah jong ana nei uvin. Chuteng le memorandum ho jong submit ana bol uvin, pelutna ana nei uvin. Chuteng le government a, sorkar a kona jong donbutna ho jong ichan ham in ana mu tauvin. Ahinla, tu kikah la gamsung boina jeh in nasatah in Assam gam jong ahin tongkha in, hiche hin lamkai ho mun khat a umkhom thei talou, mun chom chom a hung um uva ahile, natoh ho chu themkhat hung slow jep a, hung ong e, hung ti chu ading bang tah a che thei talou ahin, ahinla, tua ihet tah bang uva, kum 2023, May tarik 3 nia kona Manipur boina jeh a chun, hiche Literature Society jong hin nasatah in atongkha in, abei bang bang chu ana hitan, lamkai di jong kimu jou talou, adeh a social media ho, news ho a ingai jongle, Thadou lamkai chu thu chom hitale, Thadou di jong hi akimu jou lou ahitai. Thadou lamkai di chu ahahsa mong mong ahitan. Mi hin adeh a Thadou te hin imi hinau hi ijachat peh u ham ti jong hi question hi arise ahung hi jengin, lungnat um tah ahin, ahi jeng vangin, hiche phat kiche lai tah in jong, hangsan tah in tunia eilemsan pau, Pu, keiho ka chairman pau hi, ama hin ami asatah hung kipedoh in, hiti chun Literature Society lamkai angaikhoh tai hung kiti ahile, ama hin pan ahin la a, chairman panmun chu phun lou hel a hi eituh peh uva, aman panmun chu ahin la ahin. Hiche panmun la a phun lou hel a hi chu kachol e, kanang e jong tilou a, kum tam lam hita, 59 years lang hitan, ahivang a hi theimo le, hilou a le, bol thei le bol thei lou le, meeting ho a, tulai khang a chu virtual meeting ti ho, group call, WhatsApp group call ti ho hi kibol ji tan. Hichu a jong chu bol thei, bol thei lou a chu pang, pang, pang jeng a, Thadou nam ding a hi lungneng tah a, thohhah tah a chu pang jing ahin, Thadou nam machalna ding hi phot a le ken, hoi ko mun a che ding hijongle, sap le leng ho kimupi ding hijong ahile, kei kapan ding ahi ti chu ama pan ahin, kisonpi um tah Thadou lamkai ahin tunia eilemsan pu hi. Chuteng ahile, ama hi sapten sei leu, liaisoning skills hi ama hi anei in. Ol tah in apauvin asei ding chu, ipi ham ako chu aseidoh thotho jin, tua Thadou literature toh kisai a, isopiu Manipur langa Literature Society lamkai ho toh jong ama hin nasatah a discussion ana bol ji a, textbooks iti Thadou pao a semdoh ding ham, Assam a iti hile school a achoi thei diu ham ti ho hi ama nasatah a ana khol jing a. Chuteng a lekhathot ho jong hi ana thotna te a chu telephonic a ana kihouto ji u ahin. Ama hin thil jouse chu ahin gonto ji a, kei jong Guwahati a um kahin, kimuto behseh lhon lou kahin, khatvei Guwahati a chun kakimuto uvin, ni ni thum lang chu kaum khom, kakihou khom uvin, ama chu Thadou nam ngailu tah ahin, chuti ngai le literature lang sang di set hi, aman angaina ahin. Ahi jeh a chun, tunia eilimsan hi, it um mong mong in, keiho ding jong kisun le lou min, ahinla, ama hi Thadou cause a, ahinkho pe jeh ahin, Thadou nam ngailut jeh a, ahinkho jong it cha lou a, pan ala ahi ti chu, tunia mipi hung kikhom cheng in het diuva, vel a ga phondoh ahin lang. Hiche tunia, ka chairman pu uvin, ahinkho eipeh u hi, Thadou dinga eiphalpeh u hi, mo a kile dohsah lou diu hi ti hi. Tunia Thadou nam mite ahung kikhom cheng hen lang, muntina um ho jongle challenge kabol nom in, adeh a khangthah hon, hiche Thadou MIL, ahilou le, Thadou pao a lekha sim theina hi, adela idel uva, mabana Thadou machal dinga pan ilah jing diu tunia, eilimsan pu chairman ja um tah, ama legacy hi mancha uva, pan la diuva, imakho uva jong, ama footstep hi la diuva tim le, ngehna, Thadou Literature Society a kona kahin nei ahi. Chan chu hen lang ka phat man, ngailut ka vetsah nau le, ka geldoh jing nau vetsah nin, hiche Thadou nam pon pon dum hi, keiman ichilpeh tange. Kipa e chan chu tante. Tuna ban machal kit nei tin, convener Thadou Inpi Assam. Phat mang din ka ga koi ama kichai a kona hi. Ka hin kou diu ho jouse hi kon i khu diu. I man nom uva le minute 1 vang phat. Hiche chu ipe di bou hita je. Tua houlim pa kichai a kona hi. Phat chomcha khat ga mang kate. Tua hin, ka loipau, kitao tin tohkhompi, lamkai pu, TK, TLS lamkai pu, ama het jing na ding le, Thadou te a dinga, goulu pen, neilu pen a i nei u, Thadou kiloikhomna, Thadou Inpi Manipur hin, Thadou Inpi Assam hi, lunggel anei uvin hiche tohgon hi, ama het jing na ding le ama geldoh jing na dinga, insung mite present ka ga bol nom uvin ahi. Thadou Inpi Karbi Anglong President pun hung dom hen lang insung lal hepa hung la te vo. Chun lamkai ho jong Thadou Inpi President, Thadou Inpi Manipur, Thadou Inpi Mizoram, Thadou Inpi Haosa ho jong nei hung dinpi un lang lai hin Thadou Chief Council Hiche pedohna kin hi Thadou Inpi Manipur in eiga neipi leu phante. Hilai a thu kisun hi simdohna hung nei ing katin. Presented to Pu Lalthang Jomhao in memory of Thadou martyr late Nekam Jomhao, kiti hi. Hiche hi Thadou nam miten Pu Thadou martyr pu hetjingna dinga eina chinpeh diuva gahpeh u ahi e. Tun kaphat gaman be ing katin, Thadou Inpi Dima Hasao lama kona General Secretary pun, Thadou tohkhompi lamkai pu hi Thadou Dima Hasao hon jong kapuna uvin, kalainatpi uvin. Hitobang thilsoh gimnei tah le thil deilou um tah hi tunung tuban le i society sung u le Thadou nam sunga avela um kit talou ding hi Thadou nam mite i taonau ahin, hiti kilhon ahin, tunin kajanau, ka-itnau vetsahnan pon khat kakhu nom uvin ahi. Thadou dam theina dingin, dahpi la vong e. Tun abana TSA, Haflong Block. TSA Haflong Block ho chu. Chan chu kei ka phat ka ga man ta hin no. Aban kina, Thadou Women's Association Assam. Pi Nengneihoi Guite. Chomkhatcha tuhin Thadou Literature Dima Hasao chu ama hi, ama natong chairman Assam level ahin, ama mi phatah le mi dihtah hin Bible a, Matthew Kipana Thupha a, bung 5 chang 9 chu ipi ati em tile, chamna sem ho chu Pathen chate kiti ding ahi ti chu kaga sei, kei jong hi advisor banga um kahin, hijeh chun amaho phatna lama Thadou kut, Thadou literature chun koima toh melma anei poi ti jong kaphon uvin, chun hilai a gampam dunga heding jong um intin, I would like to express this late Nehkam, who was really a good man, peace-loving, but then he sacrificed his life for his community. So it is an example for all the Thadou community in Northeast India and international level. So there we really let his soul be rest in peace. I pray and we pray for his soul. Then all the people will remember we don't write in pen and ink, but we write in our hearts that he will never be forgotten as the first Thadou lover martyr. Thank you very much. Thank you very much, Pu. Abana, Thadou Women's Association Assam, Pi Nengneihoi Guite phat kape. Thusei them jong kahi pon, ahivangin, cheng khat cheng ni kaga sei nom in, amasapen in phat pha le phat hoi eipeh uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Pu Nehkam Jomhao, alimsa, Pu Nehkam Jomhao hi Thadou nam lamkai khat ahina bana, ahinna, chan ngama, hichan Thadou nam dinga akipeh hi, TWA, Thadou Women Association, Assam min, jana sangtah kapeuvin, chubanin hiche hi Pathen henga kathumnau le kangehnau ahin, hiche thina hi ama hatchungnung Pathen in hin mangcha hen lang, Thadou nam hin kiledohsah hen lang, chubanin Thadou nam mipite kikah a kipumkhatna ahilouleh, thakhatna panlah khomna, ahung hi ding hi. Hiche hi chung Pathen henga kathumnau le kataonau ahin, keihon jong kathopi uvin, ama hi ka it lheh jeng uve ti hi gavetsahna dingin kaloinun pon hin choi intin, hiche kaga pu diu ahi, hichan chu kaphat ngam tante. Kipa ume. Online a pang ho, phat hin thum um jin, online a pang ho, ana kigot na diuvin. I'm sorry to speak in English. I can't speak properly, but then from the time I came to Diphu, he was my best friend. So as an honor to whatever he has done, I want to give Hmar Thangsoh Pon from my side. Kipa ume, tohkhompi, Fair Price Shop ho langa kona tohkhompi ngailut chengin ahung vui jo ahi je. Tuin online a kona pan hin la nom a, phat mang nom um jeh in amasapen tah in, Pastor Seigoulal Houbung, Pastor TCFC Bengaluru, phat kaga pe. Pastor Seigoulal Houbung, Pastor TCFC Bengaluru. Wala boi jep nalai jam. Tuin ahilou le, na kigo chai ta diu vin tin. Thadou Student Association Karbi Anglong phat kaga pe. Thadou Student Karbi Anglong, Thadou Student Association Karbi Anglong. Ga chop khup kit u hitin, Thadou Student Association Dima Hasao. Pu Henjangam Chongloi, General Secretary TSA Dima Hasao. Thadou Student Association Dima Hasao, phat mang din kakou ve. Amasan, Pathen kathangvah in, kajana, Pu Nehkam jong thang. Tuni lungcham si sunga phat mang thei dinga kum jeh in, kakipah in hije. Chule, hung kikhom chang, mipi, nabonchau chunga kajana, TSA Dima Hasao minin, kahin peuvin chuteng ahile. Pu Nehkam Jomhao hi, TSA Dima Hasao ten, ka itnau le, ka lainatpi nau ka phong uvin, hiche pon, na hi, Saipikhu ma hi, kahin tum uve, kipa e. Is it online participant can take not time now? Phat che jom kit u hitin, tua Thadou Student Association Guwahati. Aman ta na. Hung uvo le. Masapen in, tunia hung kikhom jouse, TSA Guwahati mina, chibai kahung bol in ahi. TSA Guwahati mina Martyr Pu Nehkam Thadou jana sangpen vetsahna a lungdamsa hi, pon kahung seipeh nom in ahi. Kipa ume, Golthang Richard K Lhouvum, President, TSA Guwahati. Aban kit na, Thadou Student Association Mahur. Pu PGL Mun, Secretary, TSA Mahur. Umam. Thadou Student Association, Mahur. Umlou na. Aban che kit u hitin Thadou Student Association Harangajao. Pu Kaithong Lhouvum, President TSA Harangajao. Aman phat mang in jou teng le, Thadou Student, Thadou Youth Association Assam. Phat chu akimang gon pon ding jong cheng khat cheng ni la sei nom in tunia, masapen a, Pu Nehkam Thadou chunga lungdamsa chunga hung lim tia kum ding masapen in, Pa Pathen kathangvah in ahi. Teng le tunia hung kikhom cheng sopi u le nao hin teng le Thadou Inpi lamkai ho hin, teng le hou lamkai teng le bonchauva, Pakai Jesu Christa minin, kajana chibai kahin bol in ahi. Thu tampi isei nom in hijongle phat lhom ding chun, Pu Nehkam Thadou lungdamsa chunga, ama lung hi, ama thi chunga kapu nauvin kalainat uve ti vetsahna TSA Harangajao Block in, pon kaga phu nom un, lungset in kaloi ho tin soi hen lang. Chuteng le, TWA Harangajao Block te jong chu hung nom un, ahivang hung thei lou jeh uva chun, pon mong mong khat, iga phu chun chu jong chu, hin soi leu chun phante chi chu, hin soi, phu hen lang chi chu phat jona hung jeng inte. Tun Thadou Youth Association Assam, Pu Maminthang Lhouvum, President TYA Assam. Amasan, tubang phat pha, vangsetna chung hijongle, tia hi, Thadou mipite, nam mite tia hi, Pu Nehkam Jomhao, hiche vuilimna kin a hi, mi jat mi chu khom thei jiuvin masan Pathen kathangvah in ahi. Tunia Thadou Youth Association Assam ten jong, Pu Nehkam Thadou hi, kangailut nau le ka-it nau, chule kahomtho nau, khatnan, vetsahnan, keihon jong pon khat na kahin tom nom uvin, chan chun te keima phat man kakipah e. Abanin pon khu dinga Thadou Chief Council, TCC, Thadou Chief Council, Pu Chonkholal Houbung. Ama hin mi hetlou jeh in, ken Mojang a haosapu, tengle Phailong haosapu, Maokot haosapu, kaga mu pha pha kasei in, kamu pha lou haosa um jongle, lungset tah in hung phei uvin lang. Eiho haosa dingin, tunia Thadou mina kipa hi. Pon khat ga khu tin, among ga tu tin, pon ga khu tin, chuchu phat man nau, jo nau ni tante. Lungset tah in hung tou leu, hung phei leu tin pante. Thadou Chief Council kichai tah le, tua hi Thadou Tribe Committee Songbung. Thadou Tribe Committee Songbung. Pon le le ga khu jong chu ahi thei, tuvin hinla, hing jep kaga sa pouvin. Ajeh chu tuna, alungdamsa lamkai pu hi. Songbung kholai in jong avel avel in, ahung in tengle ana kilhat kaumpi in. Chuban in, Dima Hasao lama council in jong avel avel in kilhaipi in. Aman jong nasatah in pan ala in. Ajeh in themkhat khat hi, keiho khosung mi chun adeh a, nangho nangailu pouve tin ahipon. Songbung a hung hal lhat jeh chun, nei jong kanei khom un, jon jong kadon khom un, tin na jong katoh khom jeh uva chun, tuna jong hi, ijat ham hi, hithei khoh lheh jongle tia hi, group ma tamtah kahung uvin. Amaho jong chu, ga dinsah jeh jong um deh pon hijongle, hilai insung mite hin, tuna, lungdamsa Pu Nehkam hin, khosung mite, Thadou nam miten eingailu uve ti het jing na dinga keiho jong keiho bol tah a kahung hi ahi. Ahinla ipi jong chu kaga peh thei behseh u jong um deh pon. Ama ngailutna Thadou committee ahilou Thadou tribe hatna dinga pan ina lah khom ho chu aman eilah dalhah lungsang uve ta jongle, neo khat khat kaga seidoh nom un. Hichea phailanga che a hung kile, hiche phailanga che masang uva jong chun, Imphal a che masang uva jong chun, council a ho, CEM koma kache uvin, tengle EM ho koma jong kache uvin, lamkai ho jong ma kaga sei nauvin. Hiti tah chu pan kana lah u. Tengle nilhah tengle kahung kile kit jiuvin, Songbung a kapansat kit jiu ahi. Hiti chun, tengle Jangnou hin aloipa, amani jong hi, ahung lhon in, hiti chun, nasatah a pan ahung la lhon in, nikhat jong chu, ankong kibolpeh nante kati ahin, kei chu tuni ga kiseidoh jeng le, ankong ho chu ipi, nehsah donsah ding kanei pon. Kakou lhon in ahile aloipa, Jangnou hile ahung valut in, ahile, Nehkam koma chu, vel thum vel li kaphone in, iti ma nahung lou ham kati in, ama chu ha oi in ka oimo in. Hiti tah chu kingailu tah a, kioimo jong kakioimo to, bang le kakidai u hinkho kana man khom u hin. Hiche chu ipi tale chesa ahi tah jeh chun, tuni ama, lungdamsa chunga neo khat beh ga seidoh le ti kaga seidoh nom jeh ahi. Sei ding jong tamtah um in, jongle phat lamkai hon eiga peh nau kiphat lam jong um in. Kaloi ho, kaloipa Songbung Thadou Tribe Committee Secretary pu chun pon ipeh diu chun choi pen lang. Hiche chu, kaphat man u hin tin kasot jep jongle. Tengle, hiche, lamkai pu Nehkam hi khat kaga peh lhon ding in, abana hi, Songbung Thadou Tribe Committee chun, hilai Assam gam a lamkai ho chu chu mai tai. Manipur a kona, Hahsa tah a sum le pai hin senga, teni jong pon ka apupi pai nom lhon in, pon ka present nom lhon in, athum uva hi, tun masapen in, lamkai Pu Nehkam hi, pon present ka abol lhon ding hin, chuteng le, lamkai teni ka apu kit ding ahi. Secretary pun, hilai hin ka koi in tin, Nehkam, ka atum nau hi Songbung Thadou Tribe Committee chun. Chubanin, khat hi lungset in, Pu Lehlal, Thadou Inpi Manipur Vice President, chule Convener jong ahin, Thadou Inpi Mizoram, ama hin, lungset tah in, Songbung Thadou Tribe mite jong nei le het ding na diuva ka apupi nom ahi. Hichu hin, tin le, kipa mi. Tin le bana ka abol ve nom chu phat dang kimu lou ding ahi tan. Pu James, Thadou Inpi Manipur, ama jong hi, nasatah a pan ala jing u, tin le, WhatsApp ho min jong kimu in, tin le, amtin gam tanga social media jouse a kimu ji in, amaho ji a jong hi. Assam gam lam chan Thadou te chan hi la phau hi ti pha na. Pan la pi nom ahi. Chan chu tan te ke wa phat man. Kipa umin tua hi online langa ilut diu ahi je. Hijeh chun request ahung dungjuiya Thadou Community International, TCI, Pu Jalun Haokip, Australia online ama jong participant khat ahi. Ama a kona message thuthot khat ahungin. Keiman gangchel a phat lut lou nahin sei kate na. Ajem aneo lheh jeng in eingah hang. Hin sim pan jeng kate ama thuthot ahi. Thadou Community International, Australia kona Pu Jalun Haokip a kona thuthot hin simdoh inge kate. Thadou Martyr Pu Nehkam Jomhao lungdamsa chunga houlimna Jalun Haokip. Amasan tuni September 13, 2025 nikhoa Thadou Martyr Pu Nehkam Jomhao lungdamsa lhahdohna kin a hung kikhom insung mite Thadou nam lamkai ho jouse, Diphu Thadou veng haosa le upa ho le leiset kongning li a Thadou nam mite jouse, chule Pu Nehkam ngailu a ama thina chunga kisalel ho jouse nabon uvin, ihuhhing Pu le i Pathen u, i Pakai u Jesu Christa minin kajana ngailutna salam kahin pe. Tuni hin Thadou nam mite dia mitsin khuijin nikho hijongle, Thadou nam ahijeh, Thadou nam huhbitna dia pan alah jeh le chamna deina a alhangsap jeh a hiche deilou kigalpi hon ahinkho alamang u, alamang u Thadou Martyr Pu Nehkam Jomhao lungdamsa lhahna le jana sangpen ipeh u nikho kin eimusah u Pathen kathangvah e. Pu Nehkam hi Guwahati a tukum Thadou Hun Cultural Festival iman diu kon chun phone a jong kana kihoupi jin, anikho in jong tahsa mel a, mel in kana kimuto lhon e. Ama hi mi phatah, mi gunchu tah le mi kitah tah ahi. Ama Thadou nam ngailutna hin eitilkhou jing un, Thadou nam asalvah jing ahi. Leiset a athi cheh ding akihisoh keinan, Pu Nehkam banga anam a dinga, anam a ding le chamna dia martyr chang thi hi thi loupi ahi. Athat ho hi mi meisat ahiuve. Thutah masanga adin jou lou jeh uva, thutah a pang ho hinkho alah u asuhthip kiso ahi. Athat ho hin ipi abol u ahepouve. Atahsa that u jongle alhagao le adinpi thutah athat jou pouvin asuhat joh u ahi. Pu Nehkam hi akitha le thutah le chamna chu akithat ahitai tia gelkhel, agelkhel jeh uva, thudihlou, thilphalou setna sangpen abol u ahi. Thadou hi thutah le chamna ahi. Thadou nam mite hin thutah le chamna idinpiu ahi. Hiche deilou le kitoh theilou hon Thadou hi adou u ahi. Thutah le chamna hi Pathen thu ahi. Hiche toh kidou ho hi Pathen toh kidou jong ahiuve. Pu Nehkam thapang ho le akithana dia hal le lunggel toh thutah le chamna toh kidou ho jouse nahet diu chu Pu Nehkam natha u hin itobanga mi phalou, mi khansetah nahiu vannoi het dia nana tahdoh na umchan uvin aphondoh ahi. Thadou ten vang nangho umchan tobang chet a violence akilethuh lou diu ahi. Ahinla Pu Nehkam legacy, thutah lamdih le chamna hi hingjing ding ahi. Che jong kachepi jing diu, kadopsang cheh diu ahi. Pakai Jesu Christa minin kangaidam uve, thutah in nachung uva thutanna ahin nei ding ahi. Pu Nehkam that ho hin Thadou nam mite lungsunga kichat le meisanna apeh got u ahi. Hiche hi kum sottah coordinate strategy le agenda a ahin chepiu ahitai. Hiche thutah hi Thadou nam asao jeh in nachom jep tang kate. Pu Nehkam sopipa jong chu 1992, 1993 Assam a Thadou ho chunga gal ana kibol kum chule Kuki thalchoi ho khutna Thadou thi a, ana thi a, martyr ana chang e. Hiche jong chu Thadou legacy ahitai. Thadou minamte hin phat khat khat le Thadou thin jong eikisimpeh ji pouve. Ahinla Thadou nam mite lah a Pu Nehkam te hi Thadou nam a dia hichan geija hinkho pedoh insung hi Thadou te thusim a mang talou ding ahi. Tuni khoa Thadou martyr Pu Nehkam lungdamsa chunga Thadou nam mite jouse kakep nom chu mun dang danga gavah thang ho jouse jong in mun Thadou in, in lum tah a, in lum a hung kinungle tauvin, Thadou nam ahina dihchet a chepi lamkai ho tosot u hite. Myanmar hile India, Manipur, Assam hile Thadou hi indigenous mi nam hina dingset changsa ahita. Ahin, hiche hi ikituhdet pou le, hitobang issue a boina ding umlou ahi. Hiche thu a boina thei ho thakah u hitin Pu Nehkam hinkho phala ahaina hu chaina geija Thadou adinpi thi jong athipi Thadou legacy loupi tah hi isutjom diu ahi. Kakipah e, Pathen in Thadou nam mite phatthei boh tahen. Hichan chu gasei hitin, tua Pastor Seigoulal, phat kaga pe ma virtual and online a participant khat hin. Akibot kai in ken chomkhat ka mang ve nom in, jo a chu pon khu ding hin ka khu man ka pouvin, aban ban in hung kitol vin kati, amasapen in Manipur Peace Committee a member khat, Pu Jamkhulun lamkaina in, Imphal a CCC chu hung in lang, lungset tah in chimin chan khat le pon khat ni hung pupi lou chun, kipa min te. Mamun Thang, Pu Jamlun. Pu jong ju in phat hi kimau jat ngai in, jo teng gu hung ha ju le boi ju hi. Chuteng le Thadou Academic Society hon jong Pu Nehkam ngailutna in, pon khat eikhupi nom uvin, amaho jong hung kibung pai pai uvin tin. Aban teng le, chubana task kichai chai le Thadou Inpi Manipur in pon khat eikhupi kit u le. Tua hi Thadou Academic Society Convener Pi Ngahpi ahi. Tin le Pu Lamkam loinu, ama aloipa hi CRP a Commandant ahin. Tun Thadou Inpi Manipur in ei hung khopi ding tin, Pu Nehkam ngailutna in, achaina keiyin, keiman Thadou Inpi Mizoram akhel in pun khat in pui katin. Tua phat achaina chu chu tan. Kipa um e, tun online participant hon phat gangchel phat sot lou dingin. Ahithei jeh ahile minute 2, minute 3 chunga nalunggel seipha phat nahin man diu ahi. Online participant, visual participant hon. Christian Fellowship Church Bengaluru, Pastor pa kahi. Tunia nam sunga genthei hahsatna chungchang a hin Thadou Christian Fellowship Church Bengaluru in jong nasatah in pun na kahin, na kahin, na kahin, Jongle, nam a dinga pangcheh dingin achaina keiyin kahin semin, chubana Pathen in insung le namsung phatna lampia, phattheina lampia eipui tauvin, keima phat chan tan ding kakipah e. Hello. Abana TCF Malaysia, Pastor Vungdou. TCF, TCF Malaysia. Malaysia. TCF Malaysia. Malaysia. Amen. Pa, Pa, Hello, Christian Fellowship Malaysia le Malaysia gam a um Zo nampi phalhenga kasei thei jeh in, kati va Pa Pathen kathangvah in. Tugun ho chungchang a jong kipat in, chunga Marchal pu, pu chungchang a message tampi kamudoh in, nunga hat te, na le kamchanga, ijakai khonung le, Zo nampi asa lagao, noi mun hatna te dingin, Pathen eiboh pi hen. Malaysia gam a um Thadou nam mi jousen, jana salam pi in, Pathen eiboh pi jing hen. Tua, TCI representative a Pi Chongboi, convener TCI. England a kon Pi Chongboi. Okay. Tuni nikho a Pathen lungset ajal a, thina chungchang, mitsinna chungchang hijongle, Pathen mina Pu Nehkam Jomhou in Thadou nam angailutna le, Pathen in ama tobang nam ngailu eipeh u, kipa thu seikhomna thei phat pha eipeh jeh in Pathen ithangvah uvin, chule kipa um lheh jengin alung u thei uva tunia alung jong Pathen loupina dinga vuiliam a i um thei diu hi kipa loupina tah ahin Pathen thangvah uvin. Kahin seinom chomcha chu, Pu Nehkam hi agunchu lheh jengin keima hun Thadou hun Assam a coordinator, convener hina in kei mopohna kipe ho hi phatah tah in dingchang tah in ana tong jingin. Ama hi mo thu mo sei sei lou hi vanga, khat tong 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 jing thei mi ahin, khat dedicated hi dan chu. Chuchu ahin chule kaseidoh nom khat chu, Pathen aphai ajeh chu, thil ijakai jouse Pathen in agong tup in hiche athi mi ding masang ahin. Keiho kakihoulimna khat, group khat ahin. Mi khat, group member khat hin Kuki Civil Organization hon ahin boycott nau chu ahin tahdoh uvin ahile, ama hin, ei boycott u hita, hi kit dan ta hi ona atin, hichu, Ken jong ka le to kit in. Pu Janglhun le nangma hi na popular lheh jeng un, na lah lheh jeng un tin, kana ton chu chu akichaina na hi da mai tai, na lah mai tai. Hiche jong chu na, atong in, hicha chun ipi ham Thadou te a dinga, adeh deh a Assam te a dinga hi, ipi ham ibol thei diu hi, ti kha hi, ka jih lha nei le chu group a chun, ama hin, hoitah in ana ve in, hichu nilhah chun, India pung 12 masang ahin, jan pung 12 masang jat ahin, ka naopa Jalun a pat ahin, phone call hung in, kei mun khat a public ground khat a ka um kahin, mi lah a. Hicha chun, phone in bol in eile, Pu Nehkam athat tauve, Kuki ho ati, Kuki thingoi ho ati le. Sei ding ka hepon ahinla, ka lungthim a chun adam ahipon, Jalun koma ka sei chu. Thadou nam te chu ihat cheh ding u ta chu la, kati chu. Chuchu hin, gal koma ka sei chu. Hiche chun, hichu chu hin, hicha chun, thil khat khat, akimudoh khat chu hile. Athi ni masanga ken ka thusei ho. Thadou nam a dinga, adeh a, Assam te a dinga, ipi ham ibol thei khonung a dinga, ka kinepna thu kana sei ho chu. Aman, amu chu ka ve na hile, ipi ham lungthim nopna khat ka nei in ajeh chu, kei thi ta jong leng, khonunga hi, hiche ka legacy pa hi kichai jing ding ahi. Thadou nam miten ahin jui ding ahi ti pa chu, hetthemna khat chu ka nei in le, Pathen ka thangvah in ajeh chu, hitabang lungthim pina, thil ijakai hin sutoh chu Pathen ahin, hijongle, aman asei ma banga, mi public khat koma asei ma banga, kei thi jong leng, ka thisan in na ahin toh ding ahi ti chu, tunia hi, hiche chu um jing ding ahin tunia, Pu Nehkam in adinpi, amite angailutna jeh le aman, Pu Nehkam hi mi pha mong mong ahin ajeh chu, ka vetna hile, mi angailut dan eitoh jong kitoh thei kom. Phone a kihou a jong le kitoh thei a, hitabanga chu, mi nom khat ahin, hitabanga, mi angailut dan ho hi ngaito a, aman, amite agelkhohna jeh a, Manipur a, hitabanga, chamna, amite lungmong a chenna thei ding uva, mite toh kitoh a um thei ding uva, peace loving man ahi, hoitah in kache in, hiche ngaito a hile, Manipur history a jong, Pu Nehkam hi, ama jal a, ama thisan jal a hi, Manipur a Thadou ten jong, eihon jong, khulai a, lungngam tah le, gam neite hinau le, lungngam tah a, peace champion hinau, tuni chan geiya isap jing pen u chu, hung chal chal jing, Manipur history a jong, hung umpi ding ahi ti hi, keima kinepna le eiho tahsan in ahi jong ahi hitai ajeh chu, mihem ten, vannoi in, Pu Nehkam chu ipi jeh a kithat ham ti chu ahet soh kei, sei jong lou hen. Hichun ipi jong le Pathen thangvah u hitin, ijakai jouse hi Pathen in tu, ahin gon tu ahin. Eiho chamna semte chu Pathen chate ahiuve tin, Pu Nehkam jal in eiho kitilkhou u hitin, tahsa le lhagao va, Thadou nam mite ho, hangsan tah in pang u hitin, thudih thutah a pang ute ti, kahin tilkhou na nung jeh uva TCI founding convener hina le, Thadou Hun Assam first level, state level a dinga, convener kahin hina jal a, ka experience ho chu kahin seidoh ahin tin jongle, Pu Nehkam athi nia article kajih pen jong ajou tah a chu media release kabol in, koi koi in sopi diu ham vang chu, chuvang chu kahe tapoi jongle. Hichan geiya chu ngailutna, insung mite ho, nam mite hijongle, Pathen pi le dinga kahin seina chu hichan chu hin kipah e. Kipa ume Pi Chongboi chunga England lam pehpeh a kon amau online a hung pansa hung gimna nei hin aban ina Thadou Christian Church Delhi Pu S.H. Seipu Chairman ahiloule Doctor Pausei Haokip aum penpen in phat aman hon dei je. Thadou Christian Church Delhi. Aban ban chun chol tau Pastor Titus la, sei loi loi tau. Amasapen in Thadou Martyr Pu Nehkam, chule adalha insung mite ajana salam kape e. Pathen in Thadou a asem a, Thadou a atun kit ahin, jana sangtah kape uvin ahi. Abana Thadou Christian Fellowship Guwahati ahung theilou tampi kaum uvin. Pu Nehkam hi Guwahati ahungin Thadou Christian Fellowship houin a ama jong ahung kikhom in, Kipah tah in, kalom tah in Pathen kana vahchoi khom un. Tuni ama thilung damsa, leiset toh kichopel mi hin, eilhap khompi lai ho kageldoh uvin, kahin it mama jing un ahi. Tunia aban eidalha u hi, kitahna neitah a, Pathen in Thadou a asem a, Thadou pao, Literature Society a chairman hina, atulai tah a leiset hinkho adalha ahin. Nikho ahung lhung ding ho in, Pathen in Pu Nehkam bangbang, Thadou pao ngailu, Thadou lam ngailu, Thadou Literature Society lamkai ding eisepdoh pi tauhen. Chule Pu Nehkam, tunin Thadou Christian Fellowship Guwahati ten kalhah nau chibai kahin pe uve. Pakai in nadalhah insung mite lhamon tahen. Eihatsah pa Christa vanga chu ijakai bolthei kahi. Tunin galjou nahitai. Pa koma nomin toldam tan. Kipa e. Kipa umin, Pastor Titus, TCF Guwahati a kona phat mamai. Chomcha hin mangin kati. Kei Mangminlal kahin, Bangalore um kahin. Imphal Road to Peace a che ho lah a hi Pu Nehkam toh kana che khom ahin, chuteng le thil dang dang a jong kana kimanchah khom u ahin, Karbi Anglong jong hi in charge kapu ahin, tuchung hung thei hit jongleng, amo kasah lheh jengin, amasapen in Thadou Martyr Pu Nehkam Thadou kangailutna le kajana salam kahin pe. Martyr Pu insung mite chule tuni khochan a melse tah a Thadou sumit nom ho nahinkho ana lahna chung uva nasatah a pan hinla Thadou lamkai ho le nam mite kangailutnau salam kahin bol e. Pu Nehkam hi Thadou nam ngailutna sangtah nei mi ahin, Thadou nam dinga ahinkho atohdoh ahi ti hi ihetsau hijongle avela phondohna kahin nei kit in ahi. Nam khankho ding gelna Martyr Pu hi Imphal Road to Peace meeting a dinga panla ho lah a jong khat ahin, ama Thadou nam ngailutna hi Pathen in mo hisah ponte ti hi kakinepna le katahsanna lentah ahi. Injo chun Imphal Peace Meet na jao ho thalenga pon akhu tauvin, hiche chu avela bolkit tapouving katin hijongle, tuni khoa online jeng cha hijongle, ama vuina a kahung jao thei jal louvin, Pathen kathangvah in, kakipah e, Thadou nam machal jing hen. Kipa ume, Pu Mangminlal, Bengaluru a kon houlimna ngaicha. Abana online a pan la houlim lou lai uma, houlim dinga phat thum ho. Phat kan pe. Phat sot helou, minute 4 cha. Gu jong ajo hin, phat kino ahi. Hello, kija nai mo? Akijai. Hello. Akijai. Akijai, akijai, akijai. Namel video don ta. Na sei hi, na sei hi ngai ke mo, na lo tai ma. Na sound on o, na sound on o, to ko. Unmute. Hello. Hai, hai, hai. Seiyo, seiyo, kaja ve. Amasapen in tuni khangthusim a mangmo ding Thadou te a dinga lunghem nikho, Pu Nehkam min eidalhah nikho, tuni a vuilim ding nikho a hung kikhom. Online a ho ahin, amun a ho jouse jong, nabonchauvin, nachung cheh uva kajana salam kahin peuvin ahi. Kei jong tua hi hospital a kaum pen ahin, dei bangin phat kamu thei poi, dei bangin lunggel jouse jong kahin sei thei poi. Ipi jongle ngailutna jal a chu TCC Delhi ho thalheng a chu keihon jong Pu Nehkam min aphat louva eidalhah u hi, keihon jong kalunghempi uvin, kahinkho na mama jeng uvin. Chule Pu Nehkam athisan vadunga lonna, twipi khanglena lonlutna, chule atahsa leiset a kivui a, chule athu huina pu a vannoi leiset pumpia, Thadou te gentheina, persecution ichan nau ho jouse hi ikana uvin u hi, van le leiset le twipi le huina bon in eihetpi uvin tin Thadou te a dinga kiledohna hung hita hen. Chule Pu Nehkam in adalhah a insung mite ho jouse kahin lunghempi uvin, Pu Nehkam alhagao pa koma nomin choldo tahen ti chu houbung thalhenga chomcha phat kahin lah ahin, kaphat chu chan tante, kakipah e. Abana houlim ding nalai am, online participants? Aum talou va ahile, tun houbung sunga bou, houbung a galut nai te, tun Thadou Veng houbung phat kaga pe. ELF chairman, lo chun sei tong. Ina le tong. Achu kachan lou di. Nante, nante. Ko min kipa. Online a chu kei jong chu na kipa ngai le. Ana kicham di dan hi. Hijongle, phat masapen ten tabang phat hoi phat pha eipeh uva, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tengle anina in, tuna Martyr Pu Nehkam Online a pa chu chomkhat minute 1 na kangai uva. Online a pa. Anina in, tuna Thadou Martyr Pu Nehkam Thadou kajana salam kahin pen. Athumna in, Thadou lamkai ho jouse, every dignitaries from Manipur, from Guwahati, all over Assam, Thadou lamkai ho jouse jong kajana salam kahin pen ahi. Tuni Thadou Veng Baptist Church mina kaga din ahin. Chulai kho hi Thadou Veng ahin. Thadou Veng Baptist Church aumin, 1993 a kiphutdoh ahin. 1993 a chu ipi bola Thadou Veng kiphutdoh ham ti chu I need not explain to you. Tuna isopipa Pu Nehkam Thadou, ama thisan jal a hi Thadou nam pumpi choisang a hung ding hi keima mimal in jong kakinepna kaga phongin, chuteng le tunin Thadou Veng Baptist Church mina houlim kahi jeh in, Ahile, Thadou Veng Baptist Church muna tuna hi kimanchah, bolpeh thei, tohpeh thei, keihon imacha kanei pouve. Neiga hethem uvin lang, kei jong kadamlou uvin. Tua kalungmeng cheh chu katousot thei ji pon. Ahivanga ama ngailutna jal a chu kaphat kangah. Kei jong hi katousot thei pon. Kiti dan, tua jong kalungvai jeng jo langa chu boisi koma chu kathu mai tan online ho masanga chu kaboi tai kei jong. Hichun phat neipe jeng uvin kati le. Online.